Mālō hoʻomou lelei pea mālō ʻetau maʻu ki he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e ʻaho 19 eni ʻo Sānuali 2022. Talitali fiefia kimoutolu ki he polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie pea mei he ʻUtulongoaʻa. Ko e kaveinga ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni te u talanoa ai ki he talatupuʻa ʻiloa naʻe ʻiloa ko e Fefine Vale pea mo ʻene tama. Ka kimuʻa ke u hoko atu ki he kaveinga, ʻoku ou fie ʻoatu e kiʻi poini ko eni ke fakamaʻu ki ai ʻetau fakakaukau. ʻOku faʻa taku ʻi he taimi lahi ko ʻetau talatupuʻa mo ʻetau fananga ko e loi. Ka ʻoku ʻikai ke u tui pehē. ʻOku ou tui ko e lahi ʻetau fananga pea mo ʻetau talatupuʻa ko e ngaahi hisitōlia mālie ʻoku fufū ʻi loto ai. Ka ʻoku tau faʻa ngāueʻaki pē tautolu e fananga mo e talatupuʻa ko e ngaahi lea heliaki pē ia. Ka ko e moʻoni pea mo e hisitōlia ʻo e ngaahi fananga ko ia mo e ngaahi talatupuʻa ko ia, ko e ngaahi meʻa moʻoni pē naʻe hoko. Pea koeʻuhi ko e poini ko ia, ʻoku ou fie ʻoatu ʻa e talatupuʻa mālie ko eni ki he Fefine Vale pea mo ʻene tama. Pea te u feinga ke ʻoatu mo ha ngaahi ʻū moʻoni fakasaienisi ʻo e talatupuʻa ko eni. Ko e tuʻu ko ē ʻetau hisitōlia ʻi he tukuʻau mai ko ē ʻo e kau Tuʻi Tonga, naʻe aʻu ki ha kuonga naʻa nau aʻu mai ki Heketā ʻo nofo ai ʻi ha lau senituli. Pea ko Heketā ko Haʻamonga ia pe ko Niutōua ia he ʻaho ni. Pea mahalo ʻoku ʻosi mahino pē kia tautolu ia ʻa e ʻuhinga ʻo e lea Heketā. Ko e ʻuhinga ʻo e lea ko eni, he ko e taimi ʻoku tau fakatūʻuta ai pe tau folofola ai ki he tuʻi, naʻe pau ke tau heke atu pē ki ai. Pea ʻoku tangutu mai pē ʻa e tuʻi pea mo ʻene tokotoko ʻo tā mai hotau tui, ko ʻene tau pē hotau tui pea mahino kiate kitautolu ʻoku pau ke tau tangutu ki lalo ʻo heke atu ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e lea Heketā, ʻo maʻu mai ʻaki ai pē ʻa e hingoa ʻo e nofoʻanga ko ia ko Heketā ʻi he kuonga ko ia. Pea ko e fananga naʻe pehē ni ia. Ko Maui foki ko ia ʻoku haʻana ʻa Haʻamonga. Pea naʻe nofo ʻe ua pē ʻa Maui ia. Pea naʻe tala leva ʻe Maui ʻene tuʻutuʻuni ʻe tapu ke lue noaʻia holo ha taha ʻi he ʻēlia ofi ki Heketā ʻi ha faʻahinga taimi pē. Pea koeʻuhi naʻe nofo ʻe ua ʻa Maui ia, ʻikai ke fakapapauʻi ʻe ia ia pe ʻe talangofua e kāinga ki he tuʻutuʻuni naʻa ne fakahoko kia nautolu. Pea naʻe hanga leva ʻe Maui ʻo tofa e foʻi hala pē mei Heketā pē mei Haʻamonga ki he muifonua ko ē ʻo Niutōua ki ʻEua. Pea ko e foʻi hala ko ia naʻe faʻu ia ʻe Maui, koeʻuhi ke nofo pē mei ʻEua ʻo sio lelei mai ai ki Heketā. Pea ko e foʻi hala ko ia naʻe hanga ʻe Maui ʻo tō e ongo tafaʻaki e foʻi hala ʻa e ʻakau ko eni ko e sī. E fanga kiʻi sī kulokula naʻe ko hono fua ʻoku hangē ha fanga kiʻi lopa. Pea ko e fanga kiʻi sī ko ia naʻe tō ʻe Maui ʻi he tafaʻaki ʻa e foʻi hala ko eni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e hala sī lopa. Ko e hala ko ia ʻoku tofa pē pea mei Haʻamonga ʻo tau ki he muifonua ʻa Niutōua ki ʻEua. Ko e hala sīlopa ia. Naʻe ʻuhinga pē ki he sī naʻe tō ʻe Maui ʻi he tafaʻaki ʻo e foʻi hala ko eni. Pea ko e sī ko eni, ko ʻene fua ʻoku hangē ha lopa. Pea ko e sī ko eni ko e sī kulokula. Tau ʻosi angamaheni ʻaki pē, ko e taimi ʻoku fua ai e sī kulokula, hangē ne fua ha fanga kiʻi lopa. Pea ʻiloa ai pē hala ko ia ko e hala sīlopa. ʻA ia ko e ʻaho ʻe taha naʻe vakai mai ʻa Maui ia pea mei ʻEua. ʻOku ʻi ai e fefine ia ʻoku takatuʻu holo pē ia ʻi he ʻēlia ko eni ʻo Heketā. Pea ʻoku ne fua holo ʻene pēpē. Pea naʻe houhau ʻaupito ʻa Maui ʻi he fefine ko eni he talangataʻa ki he tuʻutuʻuni naʻa ne fakahoko. Pea ko e fananga tokua naʻe sikaʻi mai ʻe Maui ʻene foʻi sika he fefine ko eni, ʻo tau ʻi he pito he fefine ko eni ʻi Hūfanga Fakatapu. ʻO ne leleakiʻi e fefine ko eni ʻo fakamaʻu mai pea mei Namalata, pea mei Kolonga. Pea ko e talanoa, pea ko e fananga, pea ko e talatupuʻa, pehē naʻe mate pē fefine ko eni pea mo ʻene tama koeʻuhi ko hono sikaʻi ʻe Maui. Ko e houhau ʻa Maui ʻi heʻena talangataʻa mo ʻena tuʻu holo pē ʻanaua ʻi he ʻēlia ko eni naʻe tapu ke toe fai ha tuʻu noaʻia holo ai. Pea ko e fananga ia, kapau te tau vakai ki Namalata he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e ongo fuʻu maka ʻe ua ai. Ko e fuʻu maka ʻe taha, ko e fuʻu maka ʻoku lahi, pea fuʻu maka ʻe taha, ko e fuʻu maka ʻoku siʻisiʻi. Tokua ko e fefine ia mo ʻene tama. Talu hono sikaʻi mai ʻe Maui kinaua pea mei pea mei Heketā ʻo fakamaʻu mai ai pē naua, ʻo na pipiki mai ai pē Hūfanga he Fakatapu ki Namalata ʻi he ʻaho ni. Pea toki ʻilo ʻe Maui kimui tā koā ko e fefine ia ʻoku faha, ʻoku vale, Hūfanga he Fakatapu. Ka ko e meʻapango kuo ʻosi fai hono tauteaʻi kinaua. Pea ko e ikuʻanga ia, ko ʻena mate ʻo fakamaʻu mai kinaua ki Namalata ʻi he ʻaho ni. Ko e fananga ia. Ka ʻoku ou loto ke taki ʻa kitautolu ki he fehuʻi ko eni. ʻOku mou tui ʻe malava ki ha tangata ke ne sikaʻi mai ha foʻi sika pea mei ʻEua ʻo tau mai ki Kolonga? Mahalo pē, ka ko au, ʻoku ʻikai ke u tui ki ai. Pea ko e fananga ko eni, mo e talatupuʻa ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi hisitōlia mālie mo moʻoni ʻoku fufū ai. Pea te u vahevahe atu e ngaahi moʻoni ko ia ʻi he polokalama ko eni. Ko e taha eni ʻeku fakakaukau pea mo e meʻa ʻoku ou tui ki ai. ʻOku ou tui ko e sikaʻi mai ko eni ʻe Maui ʻa e fefine vale pea mo ʻene tama, ko hono tuli mai naua. Tulou. Ko hono tuli mai ʻa naua pea mei Heketā ʻo fakahēʻi mai naua ki Namalata, ke na ō mai ʻo nofo ai, ke ʻoua te na toe fakahoko ha palopalema ʻi Heketā. Ko e taha e ngaahi moʻoni ʻoku pehē ni. ʻOku ou tui ko e fuofua taimi eni naʻe nofoʻi ai ʻa Namalata. Talu hono tuli mai naua pea mei Heketā, pea na ō mai ai pē ʻo nofoʻi ʻa Namalata. Pea te u lava ʻo pehē, ko e fefine vale pea mo ʻene tama naʻa na fuofua nofoʻi ʻa Namalata. ʻE malava pē ke toe ʻoatu pea mo e fakakaukau ko eni, naʻa na ō mai ki Namalata ʻoku ʻosi ʻi ai pē kakai ai. Ka ko e fakakaukau fakalūkufua, naʻe ʻosi ʻi ai pē kakai ʻi he feituʻu ko eni, pe ko e fefine ko eni mo ʻene tama, naʻa na fuofua nofoʻi ʻa Namalata, pe ko Kolonga, hili hono tuli mai naua, pe ko hono fakahēʻi mai naua pea mei Heketā ʻe Maui. Ko e talanoa fungani ia ki he fananga pea mo e talatupuʻa mālie ko eni. Pea kapau te tau ʻeva atu ki Namalata ha ʻaho, te tau sio pē ai ki he ongo fuʻu maka ko eni, ko e fuʻu maka ʻoku lahi pea mo e kiʻi fuʻu maka ʻoku siʻisiʻi. Ko e fefine ia pea mo ʻene tama. Ko e fefine vale ia pea mo ʻene tama. Tokua naʻe sikaʻi mai ʻe Maui pea mei ʻEua, fakamaʻu mai ki Namalata. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ʻa e fananga ia pea mo e talatupuʻa. Ka ʻoku ou tui au ko e heliakiʻi pē ia ʻa hono tuli mai kinaua ʻe Maui pea mei Heketā ke na ō mai ʻo nofo ʻi Namalata. ʻOku ou tui ʻoku tokoni atu ʻa e kiʻi polokalama ko eni ki heʻetau ngaahi hisitōlia mālie pea mei he ʻUtulonga. Kae hokohoko atu hono ʻoatu ʻa e ngaahi talanoa fungani pea mo e hisitōlia pea mei he ʻUtulonga. Ka ke manatuʻi ke ke subscribe mai ki heʻeku channel, ka ke maʻu ʻa e ngaahi talanoa fungani ko ia. Tau vete muʻa ai ki he pō ni, ka mou toka.